Miss Delphine Chines, United Nations สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ค่ะรายงานข่าวนะคะคุณผู้ชมจากโรงแรมอินเตอร์คอนกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศการประชุมในช่วงเช้านี้นะคะเป็นการประชุมที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคือการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตค่ะซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่17ถึง18ธันวาคมนะคะคุณผู้ชมที่กรุงเทพมหานครมีไทยเป็นเจ้าภาพค่ะก็จะมีทางประเทศต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่เข้าร่วมมากกว่า42ประเทศซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ค่ะจะมีนายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวเปิดนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงมีนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาร่วมงานในวันนี้ด้วยไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมากล่าวปาฐกถาด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวบรรยากาศในช่วงเช้าจะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมเราไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ Mr. ศรีศักดิ์พวงเกตแก้ว Minister of Foreign Affairs of the Kingdom of Thailand onto the stage to deliver the opening remarks. Well, good morning to all of you. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. It is my pleasure to welcome you to Bangkok for this international conference on the global partnership against online scams. On behalf of the Thai government, I extend our sincere appreciation to the United Nations Office on Drugs and Crime for co-hosting this conference with Thailand. I also wish to thank all partner countries, international organizations, and stakeholders for coming together to address an issue that gravely affects us all. As you know, modern day technology connects people across borders faster than ever before. It enables innovation, growth, and opportunity. But it also creates new spaces for criminals to operate, often faster than laws. Institutions and societies can keep up with and adapt. Online scams are no longer petty crimes. They are industrial scale, transnational operations that exploit technology, legal gaps, and weak enforcement, causing serious harm to people, livelihoods, and economies. According to UNODC, scam centers have expanded rapidly across Southeast Asia and are spreading to other regions of the world. In 2023, online fraud caused financial losses of around 18 to 37 billion US dollars in East and Southeast Asia alone. In Thailand, reported losses exceeded 3.16 billion US dollars over the past 3 years. These numbers are indeed alarming for the human cost, but the human cost is far greater. Online scams are closely linked to human trafficking, forced labor, money laundering, and other forms of transnational organized crime. They threaten human rights, public security, and our shared progress towards sustainable development. Scam centers do not operate in a vacuum. They flourish in countries where the rule of law is weak, accountability is lacking, and enforcement is selective or ineffective. While many scam operations are concentrated in Southeast Asia,
the victims of trafficking for forced criminality come from all corners of the world. This year alone, Thailand has assisted in repatriating more than 10,000 individuals from over 40 nations, rescued from scam centers in our neighboring countries. This reality makes one point very clear. No country can solve this problem alone. We must cooperate more closely and act more swiftly to rescue and protect victims, to distinguish clearly between the victims and the perpetrators, to investigate and prosecute criminal networks, and to prevent new victims from falling into these traps. This requires strong political will, effective law enforcement, and a whole of society approach involving all stakeholders. Thailand has taken concrete steps at home. In recent months alone, assets linked to online fraud worth more than $300 million have been confiscated. We're also working closely with the private sector and civil society to strengthen prevention and raise public awareness. At the international level, Thailand is proud to be among the 72 states that have signed the UN Convention against Cybercrime in Hanoi earlier this year. This reflects our firm commitment to strengthening global cooperation against cyber-enabled crimes. Excellencies, distinguished delegates, when countries act alone, we may catch small fish, while the big fish, the major criminal networks, continue to operate across borders. To dismantle these networks, we need a platform that allows us to pull our strengths, share intelligence, and act in a more coordinated manner. Thailand initiated this conference not to create another forum, but to help close the gaps between existing ones. Our intention is to complement ongoing efforts and focus squarely on implementation. This conference is therefore designed as a practical, multi-stakeholder platform where like-minded countries, international organizations, the private sector, and civil society can learn from one another, align their approaches, and move from discussion into action. More importantly, Thailand hopes this conference will lead to the establishment of a global partnership against online scams, a partnership that delivers concrete cooperation, not just good intentions. Excellencies, distinguished delegates, as a demonstration of our shared political will, I look forward to the adoption of the Bangkok Joint Statement. I encourage all countries and stakeholders to share our determination to consider co-sponsoring the statement and joining this global partnership. Online scams are a global threat, but our response can and must be global as well. Only by working together can we protect our people, uphold human dignity, and ensure that technology truly serves progress. I wish you a productive and successful meeting. Thank you very much. Sawasdee krap. Thank you very much, Your Excellency, for your opening remarks. Excellencies, distinguished participants, ladies and gentlemen, we will now proceed to a video message
from the United Nations Secretary General. May I please invite everyone to kindly turn their attention Excellencies, to the screen dear friends, for the video remarks of Mr. Antonio Guterres, United Nations Secretary General. Excellencies, dear friends, I'm pleased to send warm greetings as you unite to strengthen the global partnership against online scams. I thank the Royal Thai Government and the UN Office on Drugs and Crime for co-hosting this important event. Technology is connecting people and communities like never before, but it is also creating fertile ground for criminals who seek to exploit new frontiers for profit. Online scams cause tens of billions in losses each year, with artificial intelligence enabling criminals to deceive victims on an industrial scale. Such abuses erode trust, undermine the rule of law, and fuel other dangerous offenses from human trafficking to money laundering to corruption. This fast-moving crisis demands a fast-moving response. In October, Member States signed the United Nations Convention Against Cybercrime, a landmark treaty that I urge all countries to sign, ratify and implement without delay. We are working to help build capacity, enhance cross-border cooperation and strengthen partnerships across civil society and the private sector. Today's conference adds vital momentum, especially as we look ahead to next year's Global Fraud Summit. We need solutions rooted in human rights and the rule of law. Let's work together to shut down online scammers and build a safer digital world for all. Thank you. We express our thanks to the United Nations Secretary General for his opening remarks via the video message. And next, ladies and gentlemen, may I direct your attention to the video message from Mr. Volker Turk, United Nations High Commissioner for Human Rights. Excellencies, distinguished participants, thank you for the invitation to address you. Criminal groups running online scam operations in the Mekong region and beyond defraud people of an estimated $43.8 billion every year. They are also devastating the lives of many of the people trapped in scam centers. Online scams have become a disturbing new form of contemporary forms of slavery and human trafficking. Estimates indicate that hundreds of thousands of people from more than 60 countries have been trafficked into scam compounds. A single site may accommodate tens of thousands of workers. Inside the compounds, members of criminal networks are committing severe and systematic human rights abuses. These include widespread torture, forced labor, sexual violence, debt bondage, and lack of medical care. Even when rescued, survivors receive far too little support, and many are treated as criminals. Some are arrested and detained for immigration law or labor law violations, or for their involvement in unlawful activities they were forced to commit. Some are being deported, even when there are risks of refoulement. Your meeting this week is an opportunity to discuss all the possible legal and policy tools to end this terrible web of exploitation and abuse. States can build on their collective experience in tackling human trafficking and ensure that the human rights of victims are front and center. First, we need better identification of victims and those at risk before it is too late. Existing frameworks are valuable tools, including ASEAN's guideline on non-punishment of victims of trafficking. Ensuring adequate support for victims is fundamental, including shelters and psychosocial services. Second, states need to consider pathways for people to stay or for resettlement to ensure nobody is forcibly returned to a country where they face a risk of torture or other serious harm. Third, states need to protect civic space and media freedom. Journalists were among the first to raise the alarm about this complex and large-scale human rights abuse. When civic space shrinks and journalists are threatened, the
the truth stays hidden and traffickers thrive. Finally, prevention is key. What starts in one region of our globalized world does not stay there. While more than 70% of known scam operations are today in the Mekong region, they are rapidly expanding. States need to identify communities that are vulnerable to false promises of employment and opportunity and put preventive measures in place. My office is using the insights of behavioral science to identify why people make the choices that lead them into fraudulent recruitment. These insights can inform more effective responses. This conference is an important opportunity to strengthen our efforts to protect the growing number of victims of this fast-growing scourge. I wish you productive discussions. We express our thanks to the United Nations High Commissioner for Human Rights for his opening remarks through the video message. And next, Excellencies, ladies and gentlemen, may I now please invite Ms. Delphine Chance, UNODC Regional Representative for Southeast Asia and the Pacific, to deliver her opening remarks as co-host of the conference, please. Your Excellency Chihak Phongketkaw, Minister of Foreign Affairs of Thailand, Your Excellency Chachok Chitbo, Minister of Digital Economy of Thailand, Excellencies, distinguished colleagues and guests, ladies and gentlemen, it is my great honor to represent the United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC, to this important conference. UNODC is pleased to co-host this event together with the Kingdom of Thailand, and I wish to commend Prime Minister Anutin for his personal leadership in this regard. This not only shows Thailand's commitment to international cooperation in addressing organized crime, but it reflects also the priority placed by a growing number of states in addressing the issue of online scams, as was underlined in several ASEAN leaders' recent declarations. Online scams and fraud have become a key generating stream for organized crime. In East and Southeast Asia, as we've heard in previous speakers, we estimate that annual losses amount to close to US 40 billion annually, and the United States alone estimates losses to US 16 billion per year. Many countries consider fraud as one of the most common crimes. The recent Europol Serious Organized Crime Threat Assessment highlights fraud schemes as the most rapidly expanding sector in organized crime. The proceeds generated not only directly undermine the rule of law and governance, but often are reinvested to further grow the industry. Online fraud is a threat that affects all layers of society. Elderly people lose their life savings. Young people lose their parents' income or are driven into debt. Entire companies or organizations can be put at risk by frauds targeting only one employee. And public trust in institutions and the financial sector are undermined, impacting social stability. While this itself is not a new phenomenon, the scale and the speed in which it happens is. We need to recognize that we're in the midst of a revolution in how organized crime operates and how they target our citizens, our economies, and our institutions. Ladies and gentlemen, the key driver of this development has been the rapid occupation of the online space by organized crime. More than any other sector in society, criminal groups have been able to take advantage of the opportunities offered by our interconnected world. Online fraud scams can target people anywhere in the world. In turn, it can be perpetrated across different countries and regions. Scam centers are run by transnational syndicates and interconnected with a number of service providers and brokers to facilitate money laundering,
human trafficking, and cyber schemes, often enabled by corruption. Irrespective of the region where it takes place, this type of crime has some characteristics in common. It is marked by the rapid evolution of technology. Technology which is now more and more easily available, lowering the access barriers for criminal groups moving into this type of crime. The integration of money laundering systems, especially using cryptocurrency, is another key element. And we have observed a rise in online marketplace, which bring these different elements together. Southeast Asian scams industry is very much at the front line of these developments. And it is also here in this region where we see two trends emerging. Consolidation into major industrial scale scams compounds in location where governance challenges are on the one hand, but also some smaller, more flexible and lower key operations on the other, as technology has made it easier to target more people with fewer scammers. And notwithstanding the structure of these centers, the expertise acquired by criminal professionals have made them attractive to new businesses opportunities overseas, and scam centers are increasingly used by criminal groups outside of Southeast Asia to launder the proceeds of their criminal activities here in this region. In many cases, these operations are staffed by people who are lured into false pretenses and forced to commit scams operations under threat of violence. At the same time, there is a trend towards profilization of scam operations, which make it more difficult for law enforcement to separate victims from criminals and to provide adequate medical, psychological, and logistical support to the victims, while at the same time ensuring that dismantled compounds are not regrouping elsewhere. Excellencies, it is this backdrop of a highly complex, constantly evolving, and globalized organized crime threat against which this conference is so relevant. Our gathering here today reflects this understanding and a growing resolve to find common responses. Today's conferences does not take place in a vacuum. It builds on prior discussions and forums, many of which focus on the unique situation here in Southeast Asia. It also follows the signing of the United Nations Convention Against Cybercrime, which was signed in October in Hanoi, Vietnam. The first criminal justice instrument adopted in 20 years and complementing the United Nations Conventions Against Transnational Organized Crime and the UN Convention Against Corruption. The outcomes of these two-day discussions would feed into next year's Global Fraud Summit, which is convened by UNODC and Interpol in Vienna next March, with the support of the United Kingdom and the Global Anti-Scam Alliance. The call to action and the Global Public-Private Partnership framework to be endorsed at the Global Fraud Summit were clearly echoes to these discussions. The United Nations is committed to support member states in combating all manifestations of organized crime. Last October, the UN Chief Executive Board endorsed the UN Command approach to prevent and address transnational organized crime, an effort which is coordinated by UNODC. In closing, allow me to thank again Thailand for this initiative in hosting this conference and bringing us together here in Southeast Asia. Let us take this opportunity not just to commit to a strengthened global partnership against online scams, but to define clear, actionable steps towards more effective responses at the national, regional, and at the global level. So I wish you very fruitful deliberation. Thank you. Thank you very much, Ms. Delphine Chance, for your opening remarks. Excellencies, ladies and gentlemen, we will now proceed to the photo session, and there will be two separate group photos. For the first group photo, may I please invite onto the stage His Excellency Mr. Sihasak Pongketkeo, the Minister of Foreign Affairs of Thailand. His Excellency Mr. Chaichanok Chitchab, Minister of Digital Economy and Society of Thailand. His Excellency Mr. Wichawat Isra Phakdi, Vice Minister for Foreign Affairs of Thailand. Her Excellency Ms. Chulamani Chatsuwan,
Advisor to the Minister of Foreign Affairs of Thailand. His Excellency Mr. Saran Jaren Suwan, Secretary to the Minister of Foreign Affairs of Thailand. Mrs. Eksiri Pintaruchi, Permanent Secretary for Foreign Affairs of Thailand. Ms. Delphine Chance from the UNODC. Honorable Dr. Vincent Biruta, Minister of Interior of Rwanda. Major General Ong Jaw, Deputy Minister of Home Affairs of Myanmar. His Excellency Mr. Armanata Kristiawan Nazir, Vice Minister for Foreign Affairs of Indonesia. His Excellency Mr. Lê Anh Tuan, Deputy Minister of Foreign Affairs of Vietnam. His Excellency Mr. Periasamy Kumaran, Vice Foreign Minister and Secretary East of India. His Excellency Mr. Liu Zhongyi, Assistant Minister of the Ministry of Public Security of China. And Brigadier General Gongsuwat Bunliang, Chief of Lao Police Force, Ministry of Public Security of the Lao PDR. Thank you very much, Your Excellencies. And may I request the co-host to remain on the stage for the second group photo, please? And may I invite the high-level representatives back to your seats, please. And now to join the co-hosts on the stage for the second group photo, may I invite Ms. Michaela Freeberg-Storey, the UN Resident Coordinator in Thailand, Mr. Chetapan Maksampan, Deputy Permanent Secretary for Foreign Affairs of Thailand, Ms. Pinsuda Shayanam, Director General of the Department of International Organizations, Ministry of Foreign Affairs of Thailand, and may I please also invite the moderators and panelists for the international conference to join on the stage, please.
Thank you very much, Your Excellencies, distinguished moderators and panelists. Excellencies, distinguished participants, ladies and gentlemen, we have now concluded the opening session of the International Conference. May we invite you to the coffee break in front of the room for 15 minutes, and may we request everyone to kindly return to the room at 10:05 a.m. for the high-level segment. Thank you.ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราไปสัมภาษณ์ค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับการประชุมออนไลน์สแกมเมอร์ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะคะซึ่งเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมก็มีการเปิดงานนะคะเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมมีการเปิดงานโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยค่ะคุณผู้ชมมีการพูดถึงเรื่องของมาตรการที่ไทยได้ดำเนินการที่ผ่านมารวมไปถึงผลกระทบต่างๆความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นกับไทยนะคะคุณผู้ชมสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์สแกมซึ่งในวันนี้ค่ะก็จะมีการพูดคุยกันในหลากหลายประเด็นนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะวันนี้แต่ทั้ง2วันค่ะคุณผู้ชมหัวข้อหลากหลายนะคะคุณผู้ชมสำหรับการประชุมค่ะมีผู้แทนจากประเทศต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่เข้าร่วมมากกว่า42ประเทศในจำนวนนี้มี9ประเทศที่รัฐมนตรีต่างประเทศเดินทางมาเองนะคะคุณผู้ชมอย่างรวันดาเมียนมาอินเดียจีนเซาท์ซูดานเวียดนามลาวรวมไปถึงศรีลังกาด้วยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมสัมภาษณ์ทางรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมไปรับชมบรรยากาศกันค่ะเอาไมโครโฟนมาวางได้นะคะมีใครลืมกระเป๋าไหมคะ Anyone forgot your bag? โอเคค่ะท่านจะมาแล้วนะคะพร้อมไหมคะวางไม้ได้นะคะเอาแล้วทีมโอเคนะคะว่าพี่ร้องไม่โอเคไหมครับหายนี้นะประมาณหายเนี้ยมันจะซ้อนโอเคทีนี้พี่ไม่มีไมค์เลยไม่โอเคใครที่อยากจะนั่งลงอยู่ข้างหน้ากล้องลองนั่งดูนะจะได้ไม่บังกล้องขอบคุณมากครับใครอยากจะถือไมค์แล้วมานั่งอยู่ข้างหน้าก็มานั่งแต่ว่าอย่าให้อยู่ในกล้องนะคะเราเอาผมไอ้ลงมาครับเอาไปคู่เลยนะเอาไปคู่เลยอยากจะจะใกล้ไปไหมพี่ระวังพี่ครับพี่สดต้องสดป่ะไม่ใช่สดต้องสลับไมค์กันนะสลับขาอันนี้เหรอสลับตัวไมค์กันนะอันนี้ของดิบเลยอันนี้ครับเห็นไหมลองไม้นะครับลองไม้นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ระวังอย่าให้ไมค์ล้มใส่ท่านนะคะเห็นไหมครับ1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหมระวังร่วงนะเห็นไหมครับเห็นนะครับโอเคนะคะพร้อมนะคะครับก็วันนี้ประเทศไทยก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่เรียกว่าการประชุมหุ้นส่วนระดับโลกนะครับในการต่อต้านในการปรับปรามนะครับอาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะที่เรียกว่าออนไลน์สแกมทั้งหลายนะครับการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดร่วมกับสำนักงานสหประชาชาติ
ว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมนะครับวันนี้เนี่ยมีประเทศทั้งหมดที่มาร่วมการประชุมเนี่ยเกือบ50ประเทศนะครับแล้วก็มีองค์กรระหว่างประเทศหลายองค์กรมาร่วมการประชุมนะครับผู้เข้าร่วมประชุมก็ประมาณ300กว่าคนนะครับแสดงถึงความสำคัญที่ทุกๆประเทศนะครับให้กับการประชุมครั้งนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ได้แสดงความชื่นชมที่ประเทศไทยได้ริเริ่มและเป็นผู้นำในการจัดประชุมในเรื่องสำคัญนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญระหว่างประเทศนะครับเพราะเรื่องของออนไลน์สแกมเนี่ยบัดนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาระดับโลกไม่ได้เป็นปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งหรือภูมิภาคใดประเทศภูมิภาคหนึ่งนะครับต้องยอมรับว่าภูมิภาคของเราเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางนะครับของอาชญากรรมออนไลน์ประเภทนี้นะครับการจัดประชุมครั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือมาดูว่าถ้าเราจะระดมความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างจริงจังแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเราจะต้องกระชับความร่วมมืออย่างไรตรงไหนที่มีช่องโหว่บ้างนะครับคือการประชุมครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะสร้างกรอบอะไรใหม่กรอบมีอยู่แล้วนะครับกระบวนการความร่วมมือก็มีอยู่แต่บางครั้งการประสานงานระหว่างการทำงานร่วมกันอาจจะยังทำได้มากกว่านี้นะครับเพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องออนไลน์สแกมเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมที่ครอบคลุมหลายมิติมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายนะครับมิติในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับมิติในเรื่องการค้ามนุษย์นะครับมิติของการบังคับใช้กฎหมายนะครับมิติของการฟอกเงินนะครับปัญหานี้ตอนนี้มันเป็นปัญหาที่ระบาดไปทั่วโลกนะครับได้สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นจำนวนพันล้านเหรียญนะครับแล้วประเทศไทยเองเนี่ยเราก็สูญเสียนะครับแต่ละปีนะครับเป็นพันล้านเหรียญเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราคงต้องถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมาทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะเรียกกลุ่มของเราว่า global partnership คือหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านนะครับอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายนะครับก็คิดว่าการประชุมวันนี้เราก็จะได้แลกเปลี่ยนมีผู้แทนระดับสูงมาจากหลายประเทศนะครับอย่างระดับรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็มาประมาณ10 กว่าประเทศนะครับก็ทุกคนก็มาด้วยความตั้งใจที่ตรงกันคืออยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์อยากจะมาแชร์ความเห็นนะครับเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำยังไงที่เราจะกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศระดมความร่วมมือระหว่างประเทศนี่นะครับเพื่อจะต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์นะครับแล้วเราจะปล่อยให้เวลาผ่านไปไม่ได้อีกแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งและอย่างที่เรียนไปว่าทุกคนก็มีความชื่นชมบทบาทของไทยที่เราได้เริ่มจัดการประชุมครั้งนี้นะครับก็เราได้พูดถึงเรื่องการจัดประชุมนี้ตั้งแต่ตอนประชุมอาเซียนซัมมิตนะครับแล้วก็ต่อมาก็เราได้นำเสนอเรื่องนี้ในการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเราสามารถดำเนินการจัดประชุมครั้งนี้ได้นะครับก็มีคนประเทศที่มาร่วมจำนวนมากมีผู้แทนมาร่วมเป็นจำนวนมากนะครับก็หวังว่าความสำเร็จในการประชุมครั้งนี้นะครับจะได้รับการขยายผลต่อไปนะครับเพราะปีหน้าก็จะมีการประชุมระดับซัมมิตในเรื่องนี้ที่สำคัญที่เวียนนานะครับแล้วก็ประเทศไทยก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันนะครับขอบคุณนะครับท่านคะวันนี้มีผู้แทนจากกัมพูชาเข้าร่วมการประชุมด้วยนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายว่าไม่ได้มาร่วมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องครับกัมพูชาไม่ได้มาร่วมเนี่ยมันจะทำให้การปราบปรามสแกมเมอร์ที่หลายชนภาคหลายโลกเนี่ยเขาโฟกัสว่าจุดศูนย์กลางมันอยู่ที่กัมพูชา
ม้ไม่ได้มาร่วมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปพาดพิงประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับปัญหานี้ก็ทุกประเทศประสบนะครับแตกต่างกันไปแน่นอนถ้ากัมพูชามาร่วมได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าในเมื่อไม่ได้มาร่วมเราก็ยังคิดว่าสิ่งที่ตกลงจากการประชุมครั้งนี้เนี่ยกัมพูชาก็น่าจะให้ความร่วมมือนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันเราต้องร่วมมือกันนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าอาชญากรรมพวกนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าสิ่งที่เราตกลงพูดคุยกันครั้งนี้เนี่ยก็จะได้รับการปฏิบัตินะครับโดยทุกประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งกัมพูชาด้วยเราจะสามารถกดดันได้ไหมคะท่านรัฐมนตรีก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องกดดันหรอกครับทุกประเทศต้องตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้นะครับแล้วก็น่าจะฟังเสียงที่มาจากการประชุมนะครับมันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะดำเนินการอย่างจริงจังทุกประเทศนะครับก็ไม่รู้ว่านี่เป็นการกดดันหรือเปล่าคาดว่านานาชาติที่มาประชุมวันนี้ครับจะตั้งคำถามกับการที่กัมพูชาไม่เข้าร่วมไหมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มุ่งไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเรามุ่งในเรื่องของการที่เราจะสร้างความตื่นตัวนะครับสร้างกระชับความร่วมมือระหว่างไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียวภาคเอกชนนะครับทุกภาคส่วนนะครับภาคประชาสังคมด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกประเทศให้ความร่วมมือถึงแม้กัมพูชาไม่ได้มาร่วมก็ไม่เป็นไรครับกัมพูชาก็น่าจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะครับทุกคนก็รู้ว่าแต่ละประเทศมีปัญหายังไงก็ประเทศจีนก็เป็นประเทศที่สำคัญนะครับแล้วประเทศจีนก็ให้ความจริงจังในเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมประเภทนี้นะครับก็การที่จีนมาร่วมในระดับสูงนะครับก็แสดงว่าจีนให้ความสำคัญและอยากจะร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคท่านหลิวตงอี้ว่ายังไงบ้างครับท่านรัฐมนตรีครับท่านหลิวตงอี้ว่ายังไงบ้างครับที่เจอกันวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันโดยตรงนะครับก็ขอบคุณที่มาร่วมนะครับก็รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับมีผลลัพธ์ในรูปธรรมอะไรไหมครับก็ผลลัพธ์ก็คือก็เป็นผลลัพธ์ก็คือถ้อยแถลงกรุงเทพนะครับซึ่งจะพูดถึงปัญหาเนี้ยมีกี่มิติเราจะต้องร่วมมือกันยังไงนะครับในมิติต่างๆแต่ละประเทศเราจะสร้างมีศักยภาพไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องช่วยให้ทุกประเทศมีศักยภาพมีกฎหมายที่ได้มาตรฐานความร่วมมืออาจจะมีการจัดตั้งจุดติดต่อนะครับถ้าเกิดมีใครมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับกระบวนการอาชญากรรมประเภทนี้เราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทำได้อย่างทันท่วงทีนะครับอาจจะต้องมีการตั้งคณะทำงานพิเศษขึ้นมาเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับคือผลลัพธ์ของการประชุมเนี่ยเราคิดว่าเราจะพยายามแจกแจงการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมในมิติต่างๆนะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะมีการประชุม UN นะครับในเรื่องนี้ที่เวียนนาเขาก็บอกว่าจะเอาผลลัพธ์จากการประชุมครั้งนี้เนี่ยไปขยายผลต่อในการประชุมที่เวียนนาโอเคนะครับขอบคุณครับวันนี้เนี่ยการประชุมเนี่ยเราเอาโลกมาล้อมกัมพูชาแล้วถ้าเกิดครั้งนี้เนี่ยไทยในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยสามารถปฏิบัติการแล้วก็ดำเนินการในการเข้าไปจัดการสแกมเมอร์ได้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของความไม่สงบชายแดนมันจะเราได้ไหมคะเมื่อกี้มีหลายประเด็นพอสมควรครับขออนุญาตทีละประเด็นผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ยการประชุมในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ท่านรัฐมนตรีเสียศักดิ์ได้พูดไปครับมันไม่ได้เป็นการเอาโลกมาล้อมกัมพูชาแต่เป็นการเอาโลกมารวมพลังการจัดการกับปัญหาสแกมซึ่งต้องบอกว่าปัญหาสแกมเนี่ยมีทุกประเทศทั่วโลกมันเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลมันเป็นการร่วมกันให้ความร่วมมือในรูปแบบที่กฎหมายภายในแต่ละประเทศตอนนี้เนี่ยสามารถรองรับและช่วยได้เพื่อที่จะนำไปสู่การที่จะประกอบการที่เราไปลงนามกับที่ฮานอยมาด้วยในการเข้าร่วมอนุสัญญาอันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะร่วมมือกันได้อย่างเป็นรูปธรรมในหลากหลายรูปแบบที่เป็นระดับนานาประเทศมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่จะตอบคำถามผมคิดว่าเช่นกันกับที่ท่านเสียศักดิ์ได้พูดไปเนี่ย
มันเป็นทิศทางที่ดีแน่ๆแล้วการจัดการปัญหานี้เนี่ยมันเป็นปัญหาระดับชาติของหลายๆชาติมันก็เลยเป็นปัญหาระดับโลกที่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเมื่อกี้มีท่านได้ถามท่านหนึ่งว่ามันจะมีผลเป็นรูปธรรมอะไรไหมนะครับในการจัดการรวมตัวกันในครั้งนี้ผมต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่การจัดและพิธีเปิดไปเนี่ยมันมีผลที่เป็นรูปธรรมแล้วนะครับนั่นก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมมเบอร์ที่แจ้งเรามาว่าจะมาร่วมในงานน้อยกว่านี้แต่พอมาถึงงานจริงเนี่ยมีหลายประเทศมากขึ้นมีไฮเลเวลมากขึ้นที่มาเข้าร่วมสะท้อนให้เห็นทั้งถึงความตระหนักถึงปัญหาระดับโลกและสะท้อนให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของประเทศไทยและความจริงจังและจริงใจของประเทศไทยที่จะจัดการเรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนไปสู่เวทีโลกผมว่าแค่นี้เนี่ยก็เป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอย่างมหาศาลต่อมุมมองโลกที่มองประเทศไทยในเรื่องนี้ครับในการประชุมครั้งนี้กระทรวงดีเนี่ยจะมองแนวทางในการร่วมมือกับโลกยังไงในการดำเนินการปราบปรามกัมพูชาด้านเทคโนโลยีมากขึ้นอย่างที่บอกนะครับประชุมครั้งนี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะกัมพูชาแต่ในมุมมองของผมเองในฐานะทั้งคนที่มีส่วนร่วมในการเปิดโปงกระบวนการที่มีความเกี่ยวข้องที่เป็นการ disguise เรื่องของการดึงดูดการลงทุนผ่านเทคโนโลยีใหม่ๆผมคงจะแชร์ข้อมูลเหล่านี้เพราะว่าประเทศไทยต้องเรียนว่าไม่ได้เป็นประเทศแรกที่เจอกระบวนการนี้นะครับแล้วผมอยากที่จะให้ทุกๆประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยได้รับรู้ว่า1เทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหาจริงๆเทคโนโลยีเนี่ยสามารถเป็นทางออกได้แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใช้หรือว่าการนำเข้ามาเนี่ยไม่ได้ถูก regulate ไม่ได้ถูกทำ KYC อย่างละเอียดเทคโนโลยีที่ควรจะเป็นตัวตัดวงจรสแกมเมอร์อย่างการสแกนม่านตาเนี่ยอาจจะถูกครอบนำหรือเอาไปแล้วกลายเป็นว่าเทคโนโลยีนี้แทนที่จะแก้ปัญหาสแกมวงจรสแกมจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถแก้ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าข้อมูลตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญกระบวนการที่เราผ่านสิ่งที่เราเจอหากเราแชร์กับเวทีได้แล้วทุกคนได้นำไปใช้ป้องกันการเกิดภัยแบบเดียวกันในประเทศของเขาผมว่าจะส่งผลอย่างมหาศาลต่อวิวัฒนาการเทคโนโลยีมีคำถามอื่นไหมฮะไม่มีนะครับขอบคุณมากครับ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นทั้งหมดในช่วงเช้านะคะสำหรับการประชุมออนไลน์สแกมเมอร์นานาชาติที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าการประชุมในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะในการที่จะปราบปรามสแกมเมอร์หาความร่วมมือนะคะคุณผู้ชมกับทางนานาชาติค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะคุณผู้ชมที่จะมีการขยายผลจากการประชุมในวันนี้แม้ว่าวันนี้กัมพูชาจะไม่ได้เข้าร่วมก็ยืนยันค่ะว่าคงจะไม่ได้ไปกดดันกัมพูชาแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องของสแกมเมอร์ได้ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมในการประชุมช่วงเช้านี้เดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันในช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชมยังไงช่วงนี้ดิฉันณัฐพร เชิดจำปารายงานค่ะ